مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين. الحمد لله في كل آن وحين. الحمد لله كما حمده نبينا سيد المرسلين. Très chers frères en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki finn akord nou so faver par sadaqa. Le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou lokazion ankor enn fwa dan nou lavi pou permet nou fer ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala, fer so eloz e eloz so profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala avek nek niyat ki nou finn reyni isi, Allah subhanahu wa ta'ala aksepte nou. E tou seki nou finn fer, e nou pe fer, e nou pou fer dan lakaz Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah subhanahu wa ta'ala aksepte sa osi, e li vinn enn bais rahmat pou nou, zour ki nou pe repoze dan nou tom, ki inshallah sa moman ki nou pe pase isi la, so rekonpans, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala akord nou so rekonpans lor sa later la e dan lodela osi, inshallah. Alhamdulillah, lasemenn dernier, nou finn gagn lokazion pou aprann enn tipe konsernan deziem soura, soura Bakara. E tou o debi, enn mesaz tre kler, dan enn fason bien sinp, dan enn fason kot tou dimoun kapav pran Koran, asize, etidie, kot Allah subhanahu wa ta'ala finn fer konpran tou o debi dan sa soura la, konsernan, premie soz, so kitab, ذلك الكتاب لا ريب فيه, pena okenn dout, pena okenn erer dan so kitab, kitab isi vedir Al-Quran. An deziem parti, swit Allah subhanahu wa ta'ala dir konsernan هدى للمتقين, ki samem pou donn lagidans a bann muttaqin, E swit apre, Allah subhanahu wa ta'ala finn definir bann mu'min se bann ki. Ziska siziem verse, Allah subhanahu wa ta'ala anons bon nouvel pou bann krwayan, pou bann selwi ki ena iman lor Allah subhanahu wa ta'ala, pou bann selwi ki krwar an Allah subhanahu wa ta'ala ek so bann mesaze, ek so bann profet, e lor dernie zour de zizman, Allah subhanahu wa ta'ala pe fer konpran, أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Se samem bann dimoun ki dan le semin drwat, e samem bann dimoun ki pou reysi dan sa lavi la, setadir dan dounia e dan lodela. Ki bann dimoun? Nou'nn dir semenn dernier, se bann dimoun ki finn amenn iman, ki finn amenn lafwa e ki krwar an Allah subhanahu wa ta'ala dan ghaib, setadir pa finn trouv Allah subhanahu wa ta'ala, nou finn aksepte Allah subhanahu wa ta'ala enn, atraver enn parol. Se sa tou o debi de sa soura la, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, الذين يؤمنون بالغيب. Nou finn amenn iman dan linvizib. Nou pa finn trouv Allah subhanahu wa ta'ala, me nou krwar lor Allah subhanahu wa ta'ala. Nou pa finn trouv sa anviron 124 000 profet ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvwaye lor sa later la, me selman nou ena iman. Nou ena iman, nou pa finn trouv, e seki pli inkrwayab, ou kapav dir, malgre nou pa finn trouv Allah subhanahu wa ta'ala, me le profet finn vini pou ansegn nou Allah subhanahu wa ta'ala. Malgre nou pa'nn trouv Al-Qur'an dan so vre form, me azordi nou ena Qur'an devan nou. Me seki pli etonan ladan, se sa zour ki apel zour de zizman la, se enn zour kot okenn insan pa'nn viv. Okenn insan, okenn personn pa'nn viv sa zour la, ena pou vini, li pankor vini, li pankor pase, dan li pankor pase, nou krwar dan sa zour la, e kouma li pou pase osi. Sa se iman sa. Lakoz samem tou o debi Allah subhanahu wa ta'ala finn fer konpran, bann selwi ki ena lafwa, bann selwi ki krwar an Allah, se bann selwi ki finn amenn iman bil ghaib, setadir dan linvizib. E krwar dan tou parol Allah subhanahu wa ta'ala. Sa se sa kategori dimoun la, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Bon nouvel pou sa bann dimoun la. Pli devan, nou kontigne. Allah subhanahu wa ta'ala dir, إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. Ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, Allah subhanahu wa ta'ala pe fer konpran sertenn bann infidel, bann infidel, mem to averti li osi ou to pa averti li osi, zot pa krwar. Krwar an ki? Krwar an Allah. Krwar an ki? Krwar an le zour de zizman. Krwar Al-Qur'an. Krwar bann mesaze d'Allah. Allah subhanahu wa ta'ala pe fer konpran ki bann infidel, mem to averti li osi, ou mem to pa averti li, zot pa krwar. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم. Ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir? Allah subhanahu wa ta'ala pe dir ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met enn sele dan leker. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, li finn met enn sele dan leker, ki leker sa bann dimoun ki pa krwar an Allah, sa bann dimoun ki pa krwar dan le jour de jizman, sa bann dimoun ki pa krwar dan bann profet Allah, Allah subhanahu wa ta'ala finn adres zot direkteman e mo ki finn itilize pou sa kategori bann dimoun la, se bann infidel. Bann infidel, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Khatamallahu ala qulubihim." Allah met enn sele direkteman dan leker sa dimoun la. E osi pa fini, Allah subhanahu wa ta'ala met enn sele osi o nivo so zorey. E ziska ki Allah subhanahu wa ta'ala met enn vwal epe lor lizie, vizion, regar sa dimoun la. E Allah subhanahu wa ta'ala dir ki ena pinision sever pou sa bann dimoun la. Ena pinision sever pou sa bann dimoun la. Ki bann dimoun la? Ki bann dimoun? Se sa bann dimoun ki mem to averti li, to pa averti li, li pa krwar an Allah. Li pa krwar an Allah. Li pa terminn la mem. Ena dimoun kapav dir, "Be, sa mesaz la, li pa pou nou, se pou bann infidel." Me nou poz kestion, bann infidel e fidel, se ki mintnan, kouma ladernie fwa nou dir? Nou poz kestion mintnan, bann fidel e bann infidel, ki ete? Me par kont, nou pa servi nou lespri la. Nou pa servi nou lintelizans, parski toukout nou pou donn noumem rezon lerla. Zame nou pou dir nou antor. Zame nou pou dir nou pou antor. Itiliz leterm seki Koran finn montre nou. Lerla ou pou al konpran ki vedir enn fidel e ki vedir infidel. Kot Allah subhanahu wa ta'ala pe fer konpran a sa bann dimoun la, ki sa bann dimoun la, Allah subhanahu wa ta'ala finn fini sel zot leker. Kan finn fini sel zot leker, pli devan Allah subhanahu wa ta'ala dir, so zorey osi inn bann. Setadir, dan enn fason, kan nou pe dir inn bann, mesaz, mwazzin pou kriye pou azan, limam pou dir ki Allah li enn, e Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam se profet d'Allah, li pa pou tande. Kan nou dir li pa pou tande, li kapav la devan ou pe dir sa avek li, me Allah subhanahu wa ta'ala inn fini met enn baryer. Inn fini met enn baryer, mem ou koz kiksoz de bon pou sa dimoun la, mem dan so lavantaz, mem dan so lavantaz, sa dimoun la, ou pa pou ena okenn respons avek sa dimoun la, parski kifer, Allah, dan enn fason parle, kouma nou dir, inn fini zele sa. Inn fini zele la, pa pou kapav bouz ditou la. Sa se pa mwa ki pe dir sa. Se Soura Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala ki pe dir sa. E pli devan, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين." Sa bann dimoun la pou dir ki zot krwar an Allah subhanahu wa ta'ala e zot krwar le jour de jizman, an realite, zot pa krwar ni an Allah, ni dan le jour de Yawm al-Qiyamah, ni sur le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Setadir, pli devan, kan nou pou lir bann verse, nou pou trouve ki Allah subhanahu wa ta'ala finn ena enn moman kot finn nom sa bann dimoun la bann koripter. Bann dimoun ki finn koronpi, kouma nou dir, se leterm ki Koran finn itilize pou sa bann dimoun la, parski kifer, zot pa krwar an Allah, ni zot krwar le jour de jizman, e zot pou fer krwar ki swadizan zot krwar, me an realite, zot pa bann krwayan. Koran finn servi leterm kot pena pou poz kestion, inn servi lemo direkteman, infidel. Koran finn servi sa lexpresion la pou sa bann dimoun la, pou ki nou pa poz kestion. Se bann infidel, se bann dimoun ki proklame, ki dir ki mwa mo krwar an Allah, mwa mo krwar dan le zour de zizman, mwa mo krwar sur le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, me an realite, zot pa sa bann dimoun la. Zot pa sa bann dimoun la. E pli devan, zot rod tronp Allah subhanahu wa ta'ala. Zot rod tronp Allah subhanahu wa ta'ala e zot rod tronp bann fidel. Me an realite, Koran finn itiliz leterm kot pe fer konpran, zot pe tronp zotmem. Zot pe tronp zotmem, zot, zot pe panse zot pe tronp Allah subhanahu wa ta'ala, zot pe egar bann dimoun, bann fidel. Zot pe amenn bann dimoun ver legarman, zot, zot pe panse zot dan laverite, me Allah subhanahu wa ta'ala dir ki ena pinision sever pou sa bann dimoun la. E se samem bann dimoun, se samem bann dimoun ki sem lakoripsion lor later. Koran finn servi sa term la. Ouver soura Baqara. Sa bann dimoun la, se samem bann dimoun ki sem lakoripsion lor later. E kan dir bann la, bann la dir se nou bann reformater. Se Koran. Se Koran, me azordi zour, kan ou regard larealite, kan ou get larealite, be se soura Baqara seki pe dir, be samem enn senario ki pe zwe dan nou lavi aktiel. Samem Koran, kot finn parl pou lepase, finn parl pou prezan, finn parl pou fitir, enn bout de fitir, nou pe viv li dan nou moman aktiel. Ki moman sa? Se samem moman, dimoun pou vini pou dir, krwar an Allah. E li pou fer zot krwar ki li krwar an Allah. Li normal, se normal, sa travay Shaitan sa, mo frer, servi lintelizans. Enn dimoun pou vini, li anvi atak ou. Li pa pou kapav dir ou direkteman, e pa fer namaz. Li pa pou kapav dir direkteman, e pa gard roza. Li pou vini, dabor li pou esey ranz li avek lapersonn, li pou rant avek li, li pou koz avek li, li pou konn lapersonn, li pou partaz so problem, lot la, sannla pou partaz so problem. Lerla kan li trouv ki, kouma nou dir, sa dimoun la inn fini pare pou met li dan lekol, la li koumans atak li. Ebe, kifer to fer sa? Avek ki rezon to fer sa? Eski li permet pou fer sa? Tou o debi, li pa ti ena sa pou poz, li pa ti ena sa lide la pou poz sa kestion la, lide la sa inn vinn apre, me premie soz pou sa dimoun la, ki ranz ou, kouma nou dir, met li dan mem lekol ki ou la. Parski sinon, li ti bien fasil tou o debi mem, kouma li trouv ou, li dir, "Oh, be ki ou pe fer? Kifer ou pe fer sa?" Me non. Azordi, Shaitan finn degiz li mem an form. Kouma nou dir, Shaitan, li vini, li kit enn tras avek nou. Li vini, li kit enn tras avek nou. Aster, kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn fini fer konpran, ki li dan nou kapasite pou idantifie seki bon, seki pa bon. Mintnan, aster ou, si ou pe trouve Shaitan so kalite li pli meyer, kot ou pe kit kalite di profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ou lansegnman di profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kouma nou dir, Shaitan li enn kote, lansegnman de Lislam li enn kote. Nou ena sa kapasite la, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Pena okenn fardo lor kikenn, exsepte dapre nou kapasite. Se dan nou kapasite pou idantifie lekel lansegnman Shaitan e lekel lansegnman profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sa personn pa pou kapav vinn dir ki non, mo ti feb, non, sipa Shaitan inn to travay, non. Allah pe fer konpran, li dan to kapasite sa. Li dan to kapasite sa. Kouma kapav dir ou laba se dife, dir ou, se tou lekor ladan se, dir delo sa. Ou pou dir non, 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 dife sa. Be kan ou dir dife, setadir ou'nn rezone. E kan ou'nn rezone, ou'nn rezone dan enn bon sans, setadir ou lespri bon. Setadir ou pa malad la ou. Sa se bann mo ki nou itilize souvan kan nou pa ena anvi fer enn kiksoz. Non, ou kone, be isi pa gagn drwa, isi sesi pa sesi, isi sipa sela, isi sipa sela. Seki pli inportan la mem, sink ler namaz faraz la mem ou pe gagn pou fer. Me ki kiksoz ki bizin fer, ki kiksoz pa pe gagn pou fer, ki kiksoz ki ena pou fer, ki kiksoz ki pa pe kapav fer. Alhamdulillah, nou an Frans, nou pe gagn enn plas pou fer sejda pou Allah subhanahu wa ta'ala. Me ki kiksoz ki inposib? Nou insan, nou ena labitid a sak fwa sers bann pretex, trouv bann kiksoz a dir, zame nou pou dir. E Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, inn ansegn nou sa, alhamdulillah. Nou bizin trouv enn lokazion pou met li sa an pratik, non. Premie kiksoz ki nou dir, ah we, nou isi, me nou pa sir, si pa nou pou gagn li fer, nou pa pou sa, nou pa pou sesi, nou pa pou sela. Be mo demann mwa, si ou pe pans koumsa, be sa namaz seki ou pe fer la osi la, be ou pe fer li kouma bizin la ou? Mo demann mwa, bann dimoun ki rezonn avek sa kalite lespri la, bann dimoun ki ena sa dan zot lespri, ki zot dir, be non, isi pa kapav fer sesi, pa kapav fer sela, pa kapav fer sela. Be sa sink ler namaz ki ou pe akonpli la, donn mwa garanti ki ou pe akonpli li kouma bizin la ou. Parski le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala, zame finn demann nou bann kiksoz ki nou pa kapav fer. Zame finn dir nou fer bann kiksoz ki pa dan nou kapasite. Tou seki inn ordonn nou pou fer, li trouv dan insan so kapasite. Zame Allah subhanahu wa ta'ala, Allah konn nou pwisans, konn nou kapasite. Selwi ki'nn kre nou, si li, li pa pou kone ki kantite ki nou kapav atrape, be kisannla ki pou kone? Selwi ki'nn met nou lor sa later la, finn avoy nou lor sa later la, nou met, selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kre, si Allah subhanahu wa ta'ala pa kone, be kisannla ki pou kone? Azordi, Allah subhanahu wa ta'ala pe demann nou bann kiksoz a fer, nou pe trouv li adisionel, ou nou pe trouv li enn pert de tan, ou nou pe trouv li, kouma nou dir, enn bann kiksoz ki pa'nn fer avan, aster se nouvo kiksoz. Se plizoumwin ou tann sa dan labous bann dimoun, avan pa ti ena sa. Avan pa ti ena sa, seki aster la dimoun inn koumans dir. Me sa hadis ki sa dimoun la aster la pe dir la, kot sorti sa? So papa ki'nn amenn sa hadis la isi? Si pa kit paran inn amenn sa hadis la pou li isi, pou li ki li explik sa devan enn lodians? Kan enn dimoun pe explik enn hadis, kan enn dimoun pe explik enn verse Koran, se lansegnman direk Allah ou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Pena enn trwaziem lansegnman la. Sem lansegnman la ki nou pe trouv sa nouvo la nou. Samem lansegnman la ki nou pe trouv sa nouvo la nou, parski kifer, nou pa'nn tande sa avan. Aster la nouvo. Si avan ou ti fer enn tigit zefor pou al resers ledikasion la, kifer sa ledikasion la, li pa ti pou nouvo zordi pou ou? Kifer sa ledikasion la, li pa ti pou nouvo parski ou ti pou deza ena konesans. Me se domaz ki kan azordi ou pe aprann li, nou trouv li nouvo. Nou bann fami pa'nn fer sa avan, koumadir din la inn swiv par fami inn vini sa. Din la inn swiv par fami. Nou fami inn fer sa, sel referans nou ena. Fami pa'nn fer sa, nou pa pou fer sa. Fami inn fer sa, fami pa'nn fer sa, mo pa pou fer. Ki din sa, mo frer? Din la, ni li pou mwa, ni li pou ou, ni pou lafami. Din pou Allah. E kisannla inn ansegn sa din la? Se Rasoulullah. E kisannla ki Allah inn nom kom model pou swiv dan sa din la? Rasoulullah. Eski ena Allah subhanahu wa ta'ala inn dir, "Pran mwa kom model"? Eski Allah subhanahu wa ta'ala inn dir, "Pran entel kom model"? Exsepte le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Azordi, samem model kot Allah subhanahu wa ta'ala, nou ena lasans, selman nou pa rann noumem kont. Kouma dan sa verse la, dan Soura Bakara dir, ki insan pa rann zot mem kont seki zot fer. Parey kouma nou dir, zot pe tronp Allah e zot pe tronp bann fidel, me zot pa rann zot kont ki zot pe fer. Zot pa rann zot kont ki zot pe fer. Lakoz samem mo'nn dir ki vwala, sa se enn mesaz ki pe traverse, kouma nou dir, an direk dan nou lavi kotidien azordi. Nou pa rann noumem kont. Nou pa rann noumem kont ki nou pe fer anver noumem. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe fer konpran, zot, zot pe panse zot pe tronp Allah subhanahu wa ta'ala, me non, zot pe tronp zot mem. Parey kouma sa bann dimoun ki dir, "Mwa, mo ankor zenn, mo pa pou gagn lamor, mwa, mo sesi," li sove avek lamor. Dan verse Koran, Al-Koran dir, sa bann dimoun ki ena sa bann panse la, zot panse zot ki pe sove avek lamor, okontrer, lamor pe aprose avek zot. Lamor pe aprose avek sa bann dimoun swadizan pe sove avek lamor la. Kouma nou dir, Alhamdulillah, nou finn pran nesans kom enn mousalman. Nou finn pran nesans kom enn mousalman, seki pli inportan dan nou lavi, nou finn krwar an Allah, nou touzour krwar an Allah, e ziska lafin manda lor sa later la, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki li gard nou avek sa mem iman pou li e so profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e lor tou seki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir amenn iman, par exanp, lor so bann malaika, lor so bann kitab, lor so bann profet, ki nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa ki ziska lafin, dernie respirasion lor sa later la, e nou kit sa lemond la osi avek iman Allah subhanahu wa ta'ala e so profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e iman lor zour de zizman, iman lor bann malaika, lor bann kitab, e lor bann profet ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvwaye lor sa later la. Donk, mo bann frer, pou fer resortir ki kouma tou o debi, kouma mo'nn dir, Soura Baqara, se enn tel kalite soura kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn fer konpran, si ena resitasion dan lakaz bann dimoun kot pe fer Soura Baqara, shaytan osi pa rantre ladan. Semenn dernie nou ti dir sa. E donk, pran enn tipe letan, dan zot letan ki zot ena, ouver Soura Baqara, pran enn Koran an tradiksion, asize, verifie, e zet enn ti koudey, e lir osi, e konpran seki pli inportan, konpran sa bann mesaz kler ki Allah subhanahu wa ta'ala pe pase atraver nou. Ziska enn moman, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada." Kot sa bann leker, bann dimoun, bann infidel, bann ki swadizan dir krwar an Allah, me an realite pa krwar an Allah, bann ki dir krwar lor zour de zizman, me an realite pa krwar dan le zour de zizman, Allah subhanahu wa ta'ala dir zot ena enn maladi dan zot leker. Ki malad ki zot ena dan zot leker? Malad dout e ipokrizi dan zot leker. E sa bann dimoun la pa rann zot kont mem. E san dout pinision bien, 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 bien sever pou sa bann dimoun la. Pinision bien, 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 bien sever pou sa bann dimoun la. Ou pou trouve enn moman, kan ou lir sa ayat la, sa bann ayat la pran depi 6, setadir 6 a lafin de siziem, setiem, witiem ayat, ou pou trouve preske kaziman tou bann verse ki vinn apre, Allah subhanahu wa ta'ala pe koz e pe dir kouma bann infidel ete, e ou pou trouv enn fraz ki repete a sak fwa, seki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, pinision bien sever pe atann sa bann dimoun la. Kan nou pe koz isi infidel, kan nou pe koz isi infidel, be, kouma nou dir lasemenn dernier, mousalman, se enn lot etap, muttaqi, se enn lot etap. Ou kapav enn mousalman, me si ou akt li pa parey kouma Allah ek so profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir, be, nou pas dan mem kategori kouma sa verse la dir bann infidel. Pa panse lakoz nou enn mousalman, setadir nou pou ena kart blans, nou pou pas partou, nou pou gagn, malgre tou defo, tou bann kiksoz ki nou fer ki pa bon, lakoz nou enn mousalman, nou pou rant dan paradi, non. Pa pou nanye ena zour de zizman. E kan pou ziz enn dimoun, pa pou ziz li par so nom, an. Kan pou ziz enn dimoun, pa pou ziz li par so laparans. Lapersonn pou et zize zour de Yawm al-Qiyama par so bann aksion ki li finn fer pandan ki li ti vivan lor later. Lapersonn pou et zize par sa. E biensir, notre maître Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pou la, pou bann selwi ki ti ena lamour pou li lor dunya, lapersonn ki finn reponn, kan finn poz li kestion ki to ti pe abitie dir lor sa personn la pandan ki to ti vivan, si lapersonn li reponn sa kestion la bien, kouma bizin, comme il se doit, donk lapersonn, li pa pou ena okenn sousi de Yawm al-Qiyama, parski sa bann kalite dimoun la osi, ena riwaya dir, Nabi Karim pou etal so lebra pou sa bann dimoun la. Me imazinn ou mintnan, si reponn kestion la mem nou pa'nn reponn, be ki nou pe atann pou Nabi Karim tal so lebra pou nou? Kan noumem nou pa pe konn nou met. Kan noumem nou pa pe konn Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ki nou pe atann ki Yawm al-Qiyama, demin li pou tal so lebra, li pou, mem si ou enn mousalman, non. Ou enn mousalman, avan tou enn muttaqi. Kan ou enn muttaqi, lerla mem Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun." Sa bann dimoun la dan le semin drwa, e sa bann dimoun la ki finn reysi dan lavi dunya e lodela osi. Sa bann kalite dimoun la ki nou bizin ete. Pa sa bann dimoun ki a sak fwa Allah subhanahu wa ta'ala pe dir pinision sever pou sa bann dimoun la. Mintnan, kouma nou dir, Allah subhanahu wa ta'ala inn fini ankadre tou, inn met tou devan nou, inn fini dir nou enn muttaqi parezgar, kouma li bizin ete, ki li ete, ki so bann kriter, e ki so bann rekonpans osi alaryer. Inn fini dir nou bann infidel osi, ki ena, ki pena e ki so konsekans alaryer. Donk mintnan, si vremem nou proklam noumem antan ki enn mousalman, antan ki enn vre krwayan, ou bizin konn idantifie aster lakel ki bon la, lakel ki pa bon la. Ou konpran la? Parski kifer, mo donn ou enn lexanp. Kan enn baba li ankor peti, kan enn baba li ankor peti, se normal, paran bizin kraz manze, bizin fer pire pou met li dan so labous. Samem zanfan kan li vinn gran, ki ou reponn li? Ki to ankor pe met kous? Bizin ankor fer pire donn twa? Me kifer nou reponn koumsa? Kifer nou reponn koumsa? Parski nou dir non, kan ariv dan sertenn laz, se vre, nou pa pou kapav res toultan avi avek zanfan la, parski demin bizin ansegn li osi, demin li pou vinn enn papa, li pou vinn enn zanfan osi, li pa pou kapav toulezour, tout avi, kouma nou dir, gramatin, H24 avek zanfan la, pou fer li manze, pou kraz manze, ouswa mem zanfan la inn grandi osi, li pe ankor pe donn li pire mem. Se normal. Se enn zafer normal dan nou lavi kotidien, seki nou repete. Me par kont, kan nou get kote din, nou lansegnman anver nou lafami, nou lansegnman anver lafami, nou lansegnman anver nou bann zanfan, nou lansegnman anver lasosiete, be nou trouv nou nil. Parski kifer, tou kiksoz ki ena dunya, dunya nou premie, me kiksoz shariat, al-Islam, pena okenn kiksoz ki nou interes nou par sa la nou. Parski telman, telman nou koronpi lor sa dunya la, nou telman atase lor sa dunya la. Pa atas ou avek enn kiksoz. Toultan nou finn donn konsey. Al atas ou avek enn kiksoz ki apre ou lamor, ou pou kontigne res atase avek sa kiksoz la. Napa atas ou avek enn kiksoz ki demin ou pou bizin detase avek sa kiksoz la. Par exanp, kan nou ranz enn lakaz, ou mem ou dir, be nou pe ranz li, nou pa kone sipa demin nou pou mont enn etaz, vomie koumadir nou fini met kolonn bien, kouma bizin. Pou dunya, nou kapav, mem nou pa pou viv 100 an la, nou fini kalkil pou 200 an apre la nou. Me pou nou kabar la, sannla nou pa'nn kalkile la nou. Samem dir, atas ou avek enn kiksoz. Atas ou avek enn kiksoz. Depans ou letan dan enn kiksoz. Apre ou lamor, ou pou benefisie avek sa kiksoz la. E ki kiksoz ki pe dir ou atase? Se atas ou avek zikrullah. Atas ou avek eloz Allah. Atas ou avek eloz Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Demin apre ou lamor, mem ou ale depi dan sa lemond la, ou pou kontigne pran sa kiksoz ki ou ti atase kan ou ti vivan lor dunya la. Me pa atas ou avek sa lemond la, parski Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Kullu man alayha fan." Pa atas ou avek sa lemond la, sa lemond la pou detrir sa. E ki rezon ki pou al atas ou avek sa lemond la? Atas ou avek enn kiksoz ki li pa pou disparet. Eloz Allah, zikr Allah, fer Allah subhanahu wa ta'ala, rapel Allah subhanahu wa ta'ala, sa se enn kiksoz ki pou reste. Mem si nou, nou pa pe fer li, bann malaika pe fer li. Mem si nou, nou pa pe fer li, bann malaika pe fer li. Lakoz samem dir, atas ou avek enn kiksoz ki demin, mem apre ou lamor, ou kontign benefisie avek sa. Allah subhanahu wa ta'ala donn mwa mem tawfik an premie pou tou seki mo finn gagn lokazion pou partaz avek zot, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn mwa hidayat e tawfik pou met li an pratik. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn zot osi hidayat e tawfik pou met an pratik e partaz le maximum konesans ad-din avek nou zanfan, avek nou lafami. Fer zot konpran ki sa lemond la, se rien. Sa lemond la, pena nanye ladan. Atas nou avek enn kiksoz ki mem apre nou lamor, nou pou kontign benefisie, mem lodela osi. Sa bann kiksoz, sa bann lansegnman ki nou bizin partaz avek nou lafami. Ki Allah subhanahu wa ta'ala aksepte nou. Ki Allah subhanahu wa ta'ala, nou sezi lokazion a tou bann dimoun ki finn intiqal. Allah subhanahu wa ta'ala, par barkat sa zour moubarak la, Allah subhanahu wa ta'ala fer zot tou zot magfirat. Ki Allah subhanahu wa ta'ala eklersi zot tou zot kabar. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fasilit tou bann mousalman dan zot kabar. Ki Allah subhanahu wa ta'ala akord tou bann mousalman trankilite. Ki Allah subhanahu wa ta'ala, bann mousalman kot pena manze, bann mousalman kot an difikilte, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn zot rizk. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fasilit bann mousalman. E bann dimoun ki malad dan lopital, dan lakaz, pe inport ou, ki Allah subhanahu wa ta'ala, par barkat sa zour moubarak la, e par sadqa so Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Allah donn zot tou shifa. Allah subhanahu wa ta'ala donn zot tou gerizon. Ki Allah subhanahu wa ta'ala, dan bann landrwa kot ena bann lepidemi, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn zot tou shifa. Amin, summa amin.